oamp aet da Korsed pelec'h oamp yalc'h eget ket Douarnenez pe a oa kalz stalioù me a oa ouzhin arretet e-pad ur c'hard da selaouiñ an enseigne pop ingal on bale a lenne tout tremehen e Landudiget nebeut amzer oan ket kadorziñ met a bep lun bep lun bep lun am eus Ma bénévole ur sañs bet bet ganin-me honnezh on nije komzet muioc'h eget ar brezhoneg ran-me. Me honnezh ugent a hon sammaz a bep lun a labouran a lennan am skrivan a labouran war ma savar de barzh quoi. Ha je dis a plas en deus kas o bern traoù din quoi. An zigouramp ma vije ket bezañ eno ma vije ket bezañ ha pa gelaso vije ket bet o hiziv quoi. Met hiziv considère hiziv kad da plij a ra din skrivañ, skrivañ 'm eus muioc'h a boan da skrivañ, lenn n'on ket gwall n'eo ket lenn a ran met voilà. N'eus ket ket Ya, lenn a ran hein, lenn met 'meus ket ma kerzh 'meus ket n'on ket da lenn 'meus ket n'on ket motivet comment dire mais den n'eus mann bet war an ma dal a oa lenn a skriv ne plij ket dezhe lenn war digaze hein. Mais lenn a ran hein, lenn a ran, me journal mais skrivañ a plij din mor. Troet 'm eus poan skrivañ ha plij din skrivañ. Ha je dis ma po skrivañ am c'hallan dizammañ pezh am eus ma c'hallan voilà ha tout pezh am eus bevet, tout am eus c'hoant d'ober ha pezh am eus c'hoant da zikour e oa d'ober. N'eus ket kompren re vat peseurt mod pa gallet deskiñ lenn ha skrivañ. Ben mui ma-un deus on ket mat parce déjà 'meus ket bet gallet kompren ma-un parce que da da o bloaz o bloaz daou-ugent am eus gallet lenn ha skrivañ ha parce que pour an oad da sañset d'ober 'meus ket gallet ober. Ha din ma vez ar question zo poziñ alies a vo poziñ c'hoazh met se zo an hini muiañ. N'on ket kat da gompren paskoz pour an ed da Gloe ar wech kentañ war 99 ha on aet en juin a-benn a-benn octobre enfin komañs novembre a oan kat da lenn ho paragraf ha da gompren anezhañ. N'on pemp miz lakaet tro tro voilà pemp miz pemp miz hanter à peu près oan kat da An zo lu met se deja da goût kat da lenn ho paragraf ha da gompren met se dimp oa deja an dra euzhus kwa. Ha pa oan aet d'an association Pascal pell pell oan bet klask me oa dek vloaz oa ha skoan moset déficit détresse oa vilain hein pe boutailhoù da mor ha komz alies da re ha ma konfiañs kwa. Pat ma c'hoant da gad kwa. Da c'houzout me 'oan ket kat ken hein ivez pa ma koll ma labour. A bep taol 'meus ket bet kavet o skourr da Gilles-Rom. Ar skourr am eus gouvezet goude o bloaz ur bloaz pe daou goude ma komañset da zeskiñ ma kar 'vije net abretoc'h po Chloé memes tra 'benn 'moa net me a voa krouet deja bouez ha penaos a oa. Seul domaj eo ha koulskoude me tout pour labour ma nudugnoù a baseemp dre la médecine du travail. La médecine du travail pour laz a vez aet di amuzesin a laz a laz tap pezh an diaezamant pas quoi. On gilev ran ha alies ma bet lâret da doktorez an hini gav oa koun bennak da zikour amañ. Da devivout amañ ha pe da c'houlennin gant honnezh a oa minim trois din ma kerzh da gompren da skrivañ un tamm bihan ma wreg kuit pelec'h ma ma chef atelier an ater bennak da skrivañ pe da lâret din pe me 'oa kat da minim kwa. Ha bep taol ben an dra selaou e vijen aze pase aze da lâret. Bon, entre-temps malheurezamant oan kouezhet pa oan komañset abred da labourat da c'hwezek vloaz, ma gorf oan galloudus ivez, sell ma skor, oan bet lisañsiet hein, lisañsiet evit inaptitude, met lisañsiet evit inaptitude an illettrisme 'oa ket 'oa ket komañ kont da degas se hein, komer 'oan kont staliet ma skor 'oa klañv met war digarez-se 'oan ket 'oan ket a oan ap da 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 pifokiñ war ur vicher all kwa. Met sell 'oan 'oan lisañsiet eno 'ma graet neuze ya tost da 30 vloaz ha neuze hein. Ya ya à peu près seizh vloaz seizh vloaz 28 29 ans 'ma graet tost da 30 vloaz. Sell pour ma koll ma.